sulamipat ula job ya kajing ya ukun lang rod paskha Kristan ya ro ai ngo jing knya u Kristu kun lang rod lui laki lang rod u siu kuna ban pen ya sobat la ukpa Alleluia Alleluia Jesu Kristu lamipat ula job ya kajing ya Kajing pulih nagikam jengki apostol kalenong kabakat ar kadekot ar pusau hadu kalenong bakat lai kadekot basan kaktiin ublay kalanang priang banang roy ubar nambas bot Saulus pat enda giladep lakakam kilawan pai na Jerusalem kialam bat ki yo ones Markus ha kabalang kebahaan thiok ladon katto kat ningut kinong itu lupa bat kinong hikai Barnabas Simeon balakot ubayong Lucius nakirini Umanian yaw bala pensan penerang ba bat Herod tetrak bat Saulus katba kidang le e kaniam korkom yaw try bat kiesha jin en mensim bako yulaong haki to penkerpang na kabenta jonga yaw Barnabas bat Saulus bakin le ikakam kaba ngalamang na kabenta jongki kila sya jing in bat kila duai kila bu yalaki kitih lor jongki nang ta kila pha no yaki tiu Barnabas bat Saulus namar bala pha aiki do mensim bakhoy kila le her sya Seleucia bat kila syong liang nang ta syado kadul nong Cyprus haba kila poi hasalamis kila yalap yakaktin ublay hagi sinikok jongki ju banyarap yaki hagakam kila don Yohanes Markus kaktin jong utray kajing pulih naga gospel kat kum Yohanes kalenong kabakat ar kadekhat kabasau pusau hadu sanpau ujisu la kerenjam jaro banget hanga nget tang hanga hendri hau tau bala pha yanga kad ubayo i yanga uyo iru yau ta bala pha yanga ngalawan na kaperthai kum kajing syai kenang ba kitu baro ki banget hanga kinom sa ha kajing dum kad ubayo sngawi kaktin jonga bat ko ngo eki dei manga ban penrem ya u ngalawan ban penrem ya kaperthai hendri pen im ya ka utau ba kentai yanga bat ubom pediang ya kaktin jonga udon wei wan bisyar ya u kaktin bangala keren kan salong kanong bisyar ya uta hakasngi bakadu naba ngamcem la keren naladi hendrei kupa bala pha yanga ula hukum yanga ayu ngadei ban ong ayu ngadei ban keren namar ngatep baka hukum jong u kawan lam ya kajing embom jukut kumta ya kabau kupa ula pha yanga ban ong ya kata nga keren ke gospel jong utray